Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, semua alhamdulillah wa syukur ala ni'ami. Kita semua malam ini adakan silaturahim dan istighosah atakoh kubro. Nah, sekarang istighosahnya plus atakoh kubro gitu ya. Kenapa sekarang berubah menjadi istighosah atakoh kubro? Karena kita mesti cerdas cermat kreatif gitu kan. Ternyata di istighosah itu kalau kita evaluasi, kalau kita telaah, di situ mengandung bacaan-bacaan yang sifatnya sebagai amal soleh kita yang bentuknya atakoh kubro. Atakoh kubro itu adalah suatu kreativitas yang dengan kreativitas ini kita bebas dari neraka bumi, neraka alam barzah, dan neraka akhirat. Ya. Kita mesti paham bahwa di istighosah ini ada mengandung kreativitas yang sifatnya bebaskan kita dari neraka bumi, neraka alam barzah, dan neraka akhirat. Di antara neraka bumi adalah kemiskinan, kehinaan, kenistaan, kepekiran, gagal panen, gagal ngelur duit, dan lain sebagainya. Nah, kita harus di atas bumi ini tidak gagal. Kita sukses menjadi orang kaya raya, orang terhormat, orang gagah, orang hebat, orang yang taninya sukses, mulai sukses, ternaknya sukses, dagangnya sukses, kerjanya sukses, dan seterusnya. Yang sehingga kita menjadi orang terhormat, tergagah, termulia. Cara gampang, atakohan. Atakohan itu apa? Yaitu kreativitas kita dialihkan ke orang tua agar orang tua kita bebas dari neraka alam barzah, neraka akhirat, neraka bumi. Jadi panjenengan semua dilahirkan oleh orang tua itu, tujuan orang tua itu agar orang tua menjadi terhormat, tergagah, termulia, terkaya, terhormat gitu. Nah, jangan sampai kita dia lahirkan kok malah orang tua makin terpuruk, makin nista, makin hina, makin nggak jelas. Padahal orang tua kita melahirkan kita tujuannya supaya orang tua itu menjadi terhormat adanya anak, termulia adanya anak, tergagah adanya anak, terkaya adanya anak. Nah, caranya anaknya ya harus cerdas cermat, yaitu biru waliden, ihsanu waliden, yaitu melakukan kreativitas yang sifatnya bebaskan orang tua dari neraka alam barzah, neraka akhirat, dan neraka bumi gitu. Nah, di istighosah itu ternyata ada kreativitas, ada bacaan yang sifatnya bebaskan dari neraka alam barzah, neraka akhirat. Seperti baca subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Itu dawuh kanjeng Nabi Muhammad, mangkola subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, itu kan a'taqallahu minan nar. Barang siapa baca subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi 100 kali, maka Allah bebaskan dari neraka. Nah, diantaranya baca surat Ikhlas 10 kali. Kata Nabi Muhammad, barang siapa baca surat Ikhlas 10 kali, maka pasti Allah bebaskan dari neraka. Ada yang lain, yaitu mangkola la ilaha illallah mi'ata marrah. Barang siapa baca kalimat thayyibah 100 kali, maka pasti Allah bebaskan dari neraka alam barzah, neraka akhirat, neraka bumi. Jadi banyaklah diantaranya itu ada la ilallah, tapi harus 100 kali.
Ada kulhu minimal 10 kali, lebih misalkan 20 kali berarti kali 2 bagus gitu. Ada baca subhanallah bihamdihi, subhanallah wa bihamdih 100 kali. Ya, kalau kurang 1 kali enggak masuk akoh. Nah, atau diganti subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Nah, itu enggak masuk. Karena sabda nabinya subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi, bukan hil azim. Jadi mohon jangan dirubah. Mohon subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi. Itu sudah viral, sudah populer di era Wali Songo, subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi. Sekitar 70 tahun yang lalu dirubah oleh Senok Horgonye dari Belanda, diperintah oleh Syekh Senok Horgonye agar diganti subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Ini penyesatan. Karena ternyata subhanallah bihamdi subhanallahil azim itu bukan atakoh sama sekali, bukan. Tapi kayak atakoh itu subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi karya Wali Songo. Jadi mohon dirubah, mohon ditegur. Kalau ada yang subhanallah bihamdi subhanallah azim, tegur. Itu buatan Senok Horgonye gitu. Itu enggak relevan, itu enggak, bukan buatan Wali Songo. Nah, Wali Songo sih subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi. Apapun zikirnya harus dirubah subhanallah bihamdi subhanallah bihamdi gitu, agar menjadi atakoh gitu kan. Nah, miturut para ulama, agar menjadi atakoh kubro itu kayaknya 70.000 kali itu. Nah, saya harap sih sekali duduk tuh dapat 70.000 kali. Kita rewangan aja, misalkan 30 orang kali 2.000 itu berarti 60.000. Nah, sedikit lagi lah ada yang lebih dari 2.000 agar targetnya 70.000. Nah, harapannya kalau atakoh kubro nanti hajat besar apapun kita bisa dikabul sama Allah Subhanahu wa taala. Pengen punya rumah, pengen mau punya mobil, pengen punya motor, pengen punya istri cantik, kaya raya dan seterusnya gitu ya. Jadi saya harap sih semangat pakai atakoh kubro. Atakoh kubro itu hitungannya 70.000. Tapi seandainya nggak bisa sekali duduk ya di kredit aja gitu. Sehari 1.000, sehari 500 gitu. Habis sholat 100 gitu. Nanti udah 4 bulan, berapa bulan tuh 70.000 gitu. Nah, kalau saya sih insya Allah sehari nggak kurang 1.500, kadang 2.000, kadang 2.000 lebih, sering 2.000 lebih gitu. Planning saya 2 bulan 70.000 agar segera dapat atakoh kubro gitu. Nah, atakoh kubro ini suatu kreativitas yang populer di era Wali Songo untuk liqori hajat, untuk linaili sa'adah, mendapatkan kebahagiaan dunia akhirat. Bukan hanya kita, tapi orang tua kita. Orang tua kita di dunianya sukses, jadi terkaya, tergagah, termulia, terhormat, dan di akhiratnya, di alam barzahnya bahagia, tidak disiksa sama sekali, bebas dari neraka alam barzah, atau bahkan di akhiratnya bebas dari neraka alam barzah. Dan perlu ketahui itu ilmiah, itu sudah diuji klinis oleh Wali Songo, itu ilmiah, udah risetnya langsung Gusti Allah Subhanahu wa taala, risetnya Nabi Muhammad, bahwa la ilallah kita itu maha dasar. Maka kata Nabi Muhammad, afdhalul zikri la ilaha illallah. Lain sebagainya, sabdanya Nabi Muhammad banyak sekali tentang la ilaha illallah. Tapi la ilallahnya ini kita mohon cerdas cermat gitu kan, beradaptasi, jangan asal baca lah, bacanya yang fasih, la ilaha illallah, jangan sampai la ilaha illallah gitu, atau illallah illallah, nah itu atau illallah pakai hak ya. Satu itu. Yang kedua, yang paling inti adalah meresapi maknanya. Maknanya itu cara Sunan Gunung Jati. Cara Gunung Jati
dari bukunya Sunan Gunung Jati. La ilaha nggih Gusti Kang Maha Suci, nggih Gusti Kang Maha Suci. Kula percaya full sampurna seperti percaya Nabi Muhammad. Boten wonten pangeran kang ngatasi napa mawon kang wonten kang wajib ditunduki, wajib dianuti angin Gusti Allah. Kula bredel akhlak mazmumah nafsu jahat saking awak kula. Illallah niat kula melebetaken nur Allah ning ati kula lan atiye sedaya kang lampai torekoh. Nah, makna ala Sunan Jati ini mohon di share di grup, mohon di WA ke teman-teman, mohon pada hafal, usahakan lainnya sehingga meresapi dan mudah menjiwai. Kalau kita sudah menjiwai makna itu, meresapi makna itu sangat dahsyat, sangat dahsyat, luar biasa. Ya, benar-benar mati urip sampurna itu dengan la ilaha illallah. Tidak dengan yang lain, harta benda apapun tidak faktor utama. Faktor utamanya satu, la ilaha illallah ala Sunan Jati kalimatun thayyibatun nahya urip sampurna sapa isun. Wa alaiha di atas la ilallah namutu mati sampurna sapa isun. Wa biha hanya dengan la ilaha illallah nub'asu dibangkitkan dari alam kubur sapa kita semua minal aminin termasuk orang yang aman, nyaman, tentram dan indah gitu bersama para sahabat, para nabi Muhammad SAW. Orang pada pakai, pada sengsara, pada sedih di hari kebangkitan, kita ahli la ilallah mina aminin. Jadi wa alaiha itu ikhtisar itu. Hanya dengan la ilallah nahya urip sampurna kita semua. Wa alaiha hanya dengan la ilallah namutu mati sampurna, tidak yang lain. Bukan harta benda yang nyebabin sampurna hidup kita, bukan anak istri, bukan apapun yang ada kecuali la ilaha illallah. Nah, kita harus harus jadikan imajinasi. La ilaha illallah itu punya karakter, punya sifat yang sangat banyak. Satu, kalimatun thayyibatun, ungkapan yang sangat bagus. Dua, kalimatun sholihatun wa muslihatun, yang sangat patut dan sangat dan menyebabin patut, muslihatun dan menyebabin baik. Terus karakternya lagi munzilatur ridho, menurunkan keridoan Allah Subhanahu wa taala. Munzilatur rahmah, menurunkan solusi baik. Munzilatul maghfirah, menurunkan ampunan Allah. Imajinasikan tekala baca Allah kita dapat rahmat Allah, dapat maghfirah Allah, dapat mauna Allah, hidayah Allah, karomah Allah, wilayah Allah, qabul Allah, ijabah Allah. Jadi begitulah ilallah, terus ngomong sama Allah apa saja pasti dikasih, pasti dikasih. Imajinasikan baca la ilaha itu penyebab diijabahnya doa kita. Paham? Imajinasikan, diterap ning pikiran kita, bacaan la ilaha kita ini penyebab diijabahnya doa. Pasti doanya diijabah. Gitu. Karena itu udah janji Allah, pasti diijabah. Pasti dapat hidayah, pasti dapat karomah, pasti dapat maghfirah, pasti diapura sama Allah dosae, pasti dikasih solusi baik sama Allah rahmat, pasti dikasih hebah, mahabbah, mawaddah, warofah, wa taisir, wa taufik, wa nasru, wa ajru, wa sawab dan seterusnya. Imajinasikan bacaan kalimat thayyibah kita turun berkah, turun barokah, turun maghfirah, turun rahmat, turun hidayah, turun kesuburan, kemakmuran, keamanan, wal hifzu wal aman, dan sukses, wal fathu wa nasru wa ajru wa sawab gitu. Jadi tolong kita fokus la ilahnya yang bermakna ala Sunan Gunung Jati agar benar-benar karakter bacaan la ilah kita itu nurunin maghfirah, rahmat, kuat, ghalabah, izzah, azamah, haibah, mahabbah, mawaddah, warafah, wa taisir,
taufik, hidayah turun semua, bahkan qabul ijabah, diijabah sama Allah tatkala kita baca la ilaha illallah. Asalkan makna al-sunnah jati usahakan terngiang, usahakan terrefleksikan, usahakan menjadi imajinasi, usahakan terus menerus seperti itu, nanti jadilah sirotol mustaqim. Dan terakhir tidak kalah penting adalah mengucapkan terima kasih kepada Allah atas hebatnya la ilaha illallah. Ya Allah, terima kasih, alhamdulillah, matur kesuhun kula gada la ilaha illallah. Alhamdulillah ya Allah kesuhun kula gadah la ilallah ala sunan jati. Ini wajib disyukuri. Abir aja susulan gagal. Kadang-kadang baca la ilallah sukses terus gagal, itu syukurannya tidak seimbang. Jadi wajib disyukuri ya. Karena iman Islam itu nikmat yang sangat agung, kalah apapun yang ada nikmat. Nikmat paling agung itu adalah iman Islam. Nah, itu wajib bersyukur. Terlebih lagi ada hal yang lebih afdol, lebih tinggi, lebih berbobot dari iman Islam, yaitu la ilaha illallah yang tersirat agreement tadi, yaitu nggih Gusti kula percaya full sampurna seperti percaya Nabi Muhammad. Ini kalau la ilallahnya artinya seperti itu, ngalahin yang lain. Iman Islam pun kalah. Nah, ini nikmat agung yang ngalahin iman Islam itu sendiri. Makna ala Sunan Gunung Jati. Gitu. Dan perlu ingat ya, la ilallah itu penyatu umat, penyatu alam semesta. Gitu ya. Kita harus nyatu dengan alam semesta. Kita harus nyatu dengan umat siapapun umat manusianya. Ya. Ini sambil nunggu tapi lama banget. Nggak datang-datang Gus Jawar, sama dari arahan katanya lagi OTW. Kalau nggak mulai kemalaman ya. Wawai aja, tahlil wawai. Tapi mau kesini cuma kan. Jadi untuk bulan ini kita mulainya pakai Satoriyah ya. Kalau tahun-tahun dulu di sini pakainya Sazilia. Kalau sekarang pakainya Satoriyah. Asalkan Satoriyahnya ala Sunan Jati gitu kan, jangan Satoriyah yang tidak ala Sunan Jati. Banyak Satoriyah tapi tidak ala Sunan Jati. Nah, itu kurang relevan, enggak sehebat la ilallah ala Sunan Jati, dahsyat banget gitu. Dan udah teruji oleh para wali songo itu gitu. Di antaranya Sunan Jati menjadi power dunia, Sunan Jati menjadi orang nomor 1 di dunia, tidak hanya di Jawa. Itu modalnya tok la ilaha illallah, tidak yang lain. Yang lain tuh bukan faktor utama sama sekali, misalkan harta benda, beliau kaya raya, dia sebagai raja, bukan faktor, sama sekali bukan faktor. Faktor utamanya itu la ilaha illallah. Rasulullah ngalahin malaikat Jibril, KO malaikat Jibril, bukan karena Rasulullah jago silat. Memang iya beliau jago silat, tapi beliau punya modal la ilaha illallah gitu. Jadi modalnya satu, la ilaha illallah Nabi Muhammad. Semua mulai Nabi Adam sampai Nabi Isa, Nabi Muhammad, modale la ilaha illallah, menjadi orang terhormat, tergagah, termulia, terkaya, baik di dunia, di alam barzah maupun di akhirat. Jadi jangan main-main dengan la ilaha illallah, dahsyat banget, hebat banget. Kita harus syukuri, terima kasih ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Ini gara-gara enggak mensyukuri, akhirnya kita tuh melempem, melekpek, enggak signifikan, enggak nyata kayak yang lain. Nah, kita jangan ketinggalan ya. Kita harus syukuri, terima kasih banyak ya Allah, alhamdulillah, alhamdulillah punya tarekoh la ilaha illallah ala wali songo, ala Sunan Jati, ala Nabi Muhammad. Maka insya Allah saya
akan sebarkan buku judulnya At-Thariqatu Musaddadah terkait definisi tarekoh, agar semua pemuka tarekoh mengarahkan ilallah itu adalah puncaknya atau muktabarnya tarekoh. La ilallah itu adalah substansinya tarekoh gitu. Yang lain tidak. Yang lain tuh ijtihadi. Faktor utama tarekoh apapun la ilaha illallah gitu. Insyaallah waktu dekat mau saya promosikan ke ketua Jatman pusat agar buku yang saya susun segera dipromosikan, disosialisasikan ke semua pemuka tarekoh agar pemuka tarekoh pada lebih cerdas cermat berada terhadap la ilaha illallah yang maha dasar itu. Karena tarekoh semuanya la ilaha illallah gitu. Hanya saja memang la ilallahnya tuh ada yang kurang fokus, bahkan disampingkan, diganti amantu billah, diganti asyhadu alla ilaha illallah, enggak relevan. Padahal yang relevan tuh la ilaha illallah gitu kan. Ya mereka ada la ilallah, hanya saja tidak fokus atau disampingkan. Pas ijazahnya enggak pakai la ilallah, pakai asyhadu alla ilaha illallah. Enggak relevan itu. Yang relevan ya la ilallah sendiri gitu kan. Bahkan tanpa diakhiri Muhammadur Rasulullah, la ilallah saja gitu. Mati urip isun sampuna kelawan la ilaha illallah. Kenapa enggak ada Muhammadur Rasulullah? Sayyiduna Muhammad Rasulullah di situ bukan untuk ajian, tapi untuk ungkapan terima kasih kepada Nabi Muhammad gitu. Lebih ke ungkapan terima kasih gitu. Sebetulnya bukan ajian atau bukan rangkaian la ilaha sendiri, bukan. Karena kata Nabi Muhammad, mangqala fi akhiri kalamihi la ilallah dakhala jannah bi ghairi hisab. Nah, hadis Nabi ini enggak ada Muhammad Rasulullah gitu, la ilallah saja. Karena Rasulullah itu bukan Nabi Muhammad aja, ada Nabi Adam, ada Nabi Isa dan seterusnya. Makanya bentuk keimanan Nabi Muhammad itu yaitu amantu billah wa bi rusulihi wa bi kutubihi wa bil yaumil akhiri wa bil qadari khairihi. Jadi bentuknya ada la ilaha nggih kula percaya full sampuna seperti percaya Nabi Muhammad. Nah, bentuknya apa? Bentuknya itu amantu billah. Kula percaya ning aneh Allah kayak percaya Nabi Muhammad, dan percaya malaikat Allah, para utusan Allah mulai Nabi Adam sampai Nabi Isa kang selawe. Dan percaya kelawan kitab-kitab Allah, Injil, Zabur, Quran dan lain sebagainya. Dan percaya kelawan qadar khairihi wa syarrihi minallah. Master plan baik buruk makhluk tuh dari Allah Subhanahu wa taala. Gitu ya. Itu bentuknya, rasanya pun ada. Rasanya la ilallah itu lebih rasanya iman seperti Nabi Muhammad itu lebih manis daripada madu. Ada rasanya gitu. Terus aja kita jalani la ilaha illallah, nanti merasai manisnya, lezatnya lebih manis lezat daripada madu gitu. Madu asli dari hutan tuh ya manis ya gurih. Ini itu rasanya iman gitu. Terus aja nanti ngerasain Kang, ngerasain asli manis. Ya, yang penting imajinasikan la ilaha makna ala Sunan Gunung Jati tadi, nanti merasai gitu. Nah, kalau kita terus bina iman itu, bangun iman itu, rasai manisnya iman itu, nanti akan terus kita menjadi presentasi yang meningkat, tadinya 10%, 15%. Kalau udah meningkat nanti menjadi sirotol mustaqim. Kalau udah sirotol mustaqim, apapun langkah kita tidak akan gagal. Mau tani, mau dagang, mau kerja, mau serabutan, apapun berkah karomah.
uripe berkah karomah hidayah maunah dan seterusnya ya. Nah mulai tahun ini bulan ini kita acara bulanan yang atau kubronya pakai Satoria ya. Tahun dulu itu pakainya Sazilia, tidak pakai Satoria. Alasannya kita kontribusi maghfirah kepada orang mukmin, mukminat, al maghfir zambi wa ghfir lil mukminina wal mukminat walhamdulillah wa salamun ala ibadil ladzina sofa. Nah, kalau sekarang kita atakohan. Nah, atakohan itu termasuk amal soleh. Jadi Bapak Ibu sekalian, praktek atakohan itu mesti niat ya, mesti niat pas baca kalimat thayyibah. Ya Allah, saya niat bacaan la ilaha iki sebagai atakoh kubro ngangge ibu kula bapak kula saking neraka alam barzah, neraka akhirat, neraka bumi ya. Paham ya? Ai boten niat jatuhe nganggo panjenengan atakohe tapi panjenengan. Nah, kita siasati atakoh ini limpahkan ke orang tua sebagai bakti saya ke orang tua, birrul walidain, sebagai gaya bagus kita ke orang tua, ihsanul walidain. Maka ning buku kula disebut la ilaha illallah atakoh kubro birrul walidain ihsanul walidain gitu ya. Bukan hanya birrul walidain tapi plus ihsanul walidain. Kenapa? Karena dengan la ilaha kita orang tua kita sukses. Dengan la ilaha kita orang tua kita terhormat, tergagah, termulia, terbat, terkaya di bumi, di muka bumi ini atau di alam barzah atau di akhirat. Nah, sehubungan barangkali orang tua kita, ibu kita udah meninggal, ya nanti di alam barzah mereka belah bahagia, bebas dari alam barzah, neraka akhirat. Jadi Bapak Ibu sekalian, niat atakoh ya. Ya Allah Gusti kamu, ya Allah Gusti kula niat atakoh kubro ngangge ibu kula bapak kula saking neraka bumi, neraka alam barzah, neraka akhirat sebagai amal soleh kula karena takwa kepada panjenengan, karena taat kepada panjenengan, taat kepada Nabi Muhammad, taat kepada para wali. Niat birrul walidain ihsanul walidain. Nanti kreativitas bacaan la ilaha kita menjadi birrul walidain ihsanul walidain. Nah, sementara anak keterangan saudara-saudaraku, keterangannya apa? Ihsanul walidain, maka pasti bahagia dunia akhirat. Pasti bahagia dunia akhirat. Itu udah teruji oleh siapapun, bahkan non muslim sekalipun bakti sama orang tua, ihsanul walidain bil walidain, pasti dia bahagia gitu kan. Maka la ilallah kita ini sebagai birrul walidain kita, sebagai ihsanul walidain kita, agar menjadi birrul walidain dan ihsanul walidain, niatkan sebagai atakoh kubro agar bapak ibu kita bebas dari neraka alam barzah, neraka akhirat, neraka bumi. Kadang ngomong ini, bahkan saya pernah atau sering ngomong, ya Allah saya nggak apa-apa masuk neraka, nggak apa-apa, yang penting bapak ibu kula sampun masuk neraka, tolong bebaskan. Apa kita amal soleh hanya birrul walidain ihsanul walidain yang sebagai wasilah kita menjadi orang bahagia dunia akhirat, sukses dunia akhirat, jadi orang terkaya, termulia, terhormat, tergagah, termenang ya. Jadi la ilaha itu pemenang, pesugihan dan kita, penyebab kita naik pangkat, level tertinggi, terkaya, termulia, terhormat dan seterusnya. Gejala dong terkaya. Mulai beta, mulai mon ya.
Kang Satori niriki. Niriki. Dados mubaleh. Niriki. Tangi. Dim. Tahan. Mulai. Tahan. Kalau masih ngantuk, raup bikin balong los. Tahan. Wah digedik ning Walid kan lamun ngantuk. Namakin pas ning kalimah thayyibah 3 kali kula baca la ilallah panjenengan Kang Satori. Gitu la ilaha illallah. Terus mungkin Kang Satori barengi jamaah melung ya. Jadi enaknya sini iki ya plus ijazahan ikulah. Jadi plus ijazah mekaten. Mungkin bakal wis pragat la ilaha illallah. Terus kalimatun thayyibatun alaina nahya wa alaina namut wa biha nub'atsu insyaallah aminin wa musinin. Kalimatun thayyibatun sholihatun muslihatun alaina nahya wa alaina namut wa biha nub'atsu insyaallah aminin wa sholihin wa muslimin fid dini wa dunya wa akhirah. Mungkin kula aturaken ajaztukum wa bayatukum qabiltu atau qabilna ya. Qabilna maun. Ajaztukum wa bayatukum qabilna. Saya sih plus ijazah mawon. Ijazah itu apa? Ittikhazu ahdil iman ka imani Rasulillah. Membangun mindset percaya kepada Allah seperti percaya Nabi Muhammad. Bahasa lainnya membangun akal pikiran kita percaya seperti percaya Nabi Muhammad, tidak ada Tuhan kang wajib ditunduki dianuti angin Gusti Allah. Kata lainnya membangun jiwa raga kita percaya kepada Allah seperti percaya Muhammad, tidak ada Tuhan kang wajib ditunduki angin Gusti Allah. Nas Al-Quran bakal mindset kita, jiwa raga kita, akal yang kita terbangun la ilaha illallah seperti iman Muhammad, udah pasti bahagia dunia akhirat. Pasti bahagia dunia akhirat. Itu nas Al-Quran illal ladzina amanu wa amilus sholihat wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Kadang kula niatnya mekaten, ya Allah, kula baca kalimat thayyibah puniki niat ngamalaken dawuh panjenengan illal ladzina amanu wa amilus sholihat wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr sebagai takwa kula ni panjenengan, sebagai amal soleh kula yaitu birru walidain ihsan walidain, niat kula atakoh kubro bacaan kalimat thayyibah puniki kangge bapak ibu kula saking neraka alam barzah, neraka akhirat, neraka bumi. Jadi bacaan kita nih orang tua kita yang masih hidup pasti bahagia dunia akhirat, pasti jadi orang terkaya, tersukses, terhormat. Bapak jenengan, ibu jenengan masih wonten, tolong bacai kalimat thayyibah kelawan niat atakoh ambiran bapak jenengan, ibu jenengan ki jadi orang terhormat, tergagah, termenang, termulia, terkaya. Sebab ibu jenengan, bapak jenengan, dua anak jenengan ki pengen koten, duduk saja nih. Jenengan pai duit, kipa duit beli mungkin. Jenengan ngepai apa mobil, rumah beli mungkin. Wis ngepai la ilallah bae agar bapak ibu kita menjadi orang terhormat, tergagah, termenang, termulia, tersukses. Asal niat atakoh, wis bagian ora bapak sugi, bok sugi, kula miskin gak apa-apa. Bagian ora kula ning neraka, asal bapak ibu kula ajanin neraka. Prinsip mengkonon pasang. Ambilan benar-benar kita tuh semangat thinking, prevent kita dilahirkan tuh menjadi orang tua tuh sukses, terhormat, tergagah, termulia, termenang. Nah, kok lahirnya kita malah terkalah, termiskin, terhina. Ini kita harus nangis, minta maaf ya Allah, ibu pangapunten kula, bapak pangapunten kula dereng saged, kula ajeng baca la ilallah ping kathah
70 agar Bapak Ibu kula dados yang tersukses, termenang, tergagah, terkaya raya, terhormat. Modalnya la ilaha illallah. Nah, bakal jenengan Bapak Ibu es ninggal, ya sing alam barzakhe, Bapak Ibu kita bebas sing neraka dan menikmati bahagia di alam barzakh. Dan pun nanti di akhiratnya bebas dari neraka akhirat. Nah, jadi masuk surga tanpa harus masuk neraka dengan bacaan la ilaha kita. Seandainya yang sudah meninggal. Nah, yang belum meninggal masih ada, itu kesempatan emas, tidak hanya di akhirat alam barzah, tapi di muka bumi pun karya kita, kreativitas kita la ilallah, Bapak Ibu kita menjadi orang termulia, tergagah, terhormat, termenang, terkaya raya. Ayo ya, pada atakohan. Atakohan ini era Wali Songo sangat populer sebab dengan atakohan kita menjadi orang sukses, orang dimudahkan rizkinya, dimudahkan dua rumah, dua mobil, dua motor, dua kapal, bahkan ya kaya raya lah. Ayo atakohan. Saya harap seminggu sekali ada atakoh sugro di rumah, di musola ya, dengan anak istri berlima, bersepuluh dan seterusnya. Syukur-syukur ya bisa bawa teman-teman yang lain agar banyak dapatnya la ilallahnya. Ayo kita kembangkan, kita promosikan atakohan gitu ya. Karena hanya dengan atakoh kita hidup sampurna, namutu mati sampurna, nub'asu dibangkitakan minal aminin. Nah, la ilallah itu dahsyat banget ya, dahsyat banget. Enggak ada yang sehebat la ilaha illallah. Mulai mohon nggih. Soalnya ngenteni nggih beli jelas. Jadi niki boten hadoroh langsung mondar mulai Fatihah 3 kali, 1 kali, kulhu 10 kali sebagai atakoh. Ya, terus falak binas 3 kali, terus kulhu istighfar hijib gawi 9 kali, terus selawat wa barik atau selawat satoriyah 9 kali, terus saat ijazah la ilallah ya, atau agreement la ilaha illallah. Ijazah tuh agreement. Jadi kulaki lagi bakal ngijazah jenengan kabeh dudu nurunaken ilmu, dudu nurunaken sanad lan kerjasama pada agreement. Jadi kula lagi beli ngajari, kula sanes ngajari jenengan sanes. Jadi sampai kiamat kula sanes gurue Kang Satori. Kang Satori sanes muride Muhtadi Mubarok. Kang Satori muride Gusti Allah. Kang Amin muride Gusti Allah. Jenengan muride Gusti Allah. Artinya murid apa? Orang yang berkehendak ridho Allah, maghfirah Allah, rahmat Allah. Bukan berkehendak ridho muhtadi, bukan. Jadi kalau ijazah itu bukan menurunkan ilmu, tapi menurunkan sanad gitu ya. Jadi sampai kiamat panjenengan sampai bukan murid muhtadi, tapi murid Allah. Bukan murid Sunan Jati, bukan murid Mbah Soleh, bukan. Murid Gusti Allah. Allah. Jangan salah, jadi jangan panggil saya guru. Jangan cium balak-balik tangan saya. Sebalik bagi aja, apa maning balak-balik. Sebab kula dudu guru jenengan. Kang kudu salama balak-balik, iku guru ngaji jenengan. Misalkan guru SD jenengan lagi cilik, nah kan dicium, nah, bahkan yang ya bakal lanang diambung ya. Nah, dihormat, iku guru waktu TK, waktu SD dan seterusnya. Itu guru. Itu berarti jenengan muridnya Pak Guru Kun. Nah, bahkan yang leker toreko sih, la ilallah sih, jenengan beli bisa ngomong kula guru jenengan. Beli bisa, kula dudu guru jenengan. Jadi anak lagi ijazahan ki dudu nurunaken ilmu, dudu ngajari jenengan dudu. Lagi nurunaken sanad satu, kedua kerjasama agreement. Hayo saksiakan Kang Satori kula arep
nyatakan sikap kula percaya ning Gusti Allah seperti percaya Muhammad betul-betul pengen Gusti Allah. Saksi. Kula pun nyakseni Kang Satori. Jadi kula saksi Kang Satori ku wong kang percaya karo Allah seperti percaya Muhammad. Lah kerjasama seperti itu saling menyaksikan, saling kesaksian. Paham? Bukan turunkan ilmu, bukan, saling kesaksian. Ayo kita adu data. Ini jangan salah kaprah. Ya, murid di la ilaha itu bukan murid mursid. Bukan, murid Allah Subhanahu wa taala. Maka di buku saya Aurad Wali Songo li jami'i muridi zil jalalah, bukan li jami muridi Muqtadim Barok, bukan. Ini kita mau glorifikasi seluruh dunia. Kemarin saya ijazah dengan Syekh Mustaq dari Irak. Kamu mau saya siap, wis bagian lah. Wis hormati tamu. Jurung hati be. Kula murid Allah. Durung suwe kula ijazah ning Semarang. Ning Cirebon. Ning kesepuhan anak siji mursid Toreko Satoriah. Sam murid kula nggih, padung nggih lah. Aduh Gusti, jadi rumor itu udah kayaknya udah jadi, susah banget gitu. Saya glorifikasi susah. Saya pengen ngomong, Kiai enggak, saya murid Allah, ya enggak etis ya, wong lagi diijazahi. Iya wes, iya. Kudu bayar semene, nggih siap, mungkin bakal kudu ada duit. Aduh Gusti, parah, parah. Jadi pribadi maju kok enggak. Kenapa? Karena si pembaca, si pezikir ini usulnya ini muhtadi kan, dudunya Allah priben sih cerita. Emangnya muhtadiku ilah Allah Gusti, muhtadiku makhluk. Aduh, ya usul yang Gusti Allah lah, aja usul ning makhluk. Priben ya ampun Gusti. Kita bangun hubungan karo guru katanya. Iya benar bisa lebih apa bangun hubungan, tapi bangun hubungan dingin karo Allah Subhanahu wa taala. Bakal bangun hubungan karo Allah karo Kang sejene otomatis gitu ya. Mulai mohon nggih. Mulai. Sok ibu-ibu siap. Madhep ngulon sebab ini sih plus ijazah. Ibu-ibu madhep ngulon. Ibu-ibu posisikan, rapikan, akan mulai. Rapikan akan mulai. Sok bariskan 1 loro 3 4 5 6 7 8 9 10 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 aya lebih 30 ya. Lebih 30 bisa kerjasama lah. Target atakoh kubro. Jadi mungkin bacaannya sesuaikan yang buku, mangke pas kang tigae kula nalkin panjenengan kerjasama pada kesaksian kalau di hadapan Allah tidak ada Tuhan selain Allah, seperti percaya Muhammad kata. Kula nyaksini jenengan, jenengan penyaksini kula. Nggih. Itulah ijazah gitu. Nah, tapi bedanya bagi ijazah sih kok diakhiri ajastukum mabayatukum sebelum doa tuh. Sawise kalimatun thayyibatun sholihatun muslihatun alaiha ya ilmu nabi anu masukin sallallahu aminin. Terus mungkin kula aturaken ajastukum mabayatukum nggih. Paham nggih? Sehubungan ijazahan puniki fardu ain, niati fardu ain. Jadi niatnya pas pula mengheningkan cipta sebelum baca kalimat thayyibah yang 3 kali. Ya. Itu pas pula mengheningkan cipta berdiam diri panjenengan genggam tangan seperti ini, taruh di atas lutut. Terus dengarkan kula ajeng mandu kalimat thayyibah 3 kali. La ilaha illallah bergantian nggih. Nah, selain kang 3 kali bareng-bareng. Kang 3 kali bergantian. Kula kriin terus panjenengan kabeh. Bakal kang selainnya kang 3 kali bacaan Fatihah segala macam bareng-bareng.
kecuali karena 3 kali sampun bareng-bareng soalnya kisi lagi ijazahan boten nggih pada mawon Kang la ilaha hayyun ya la ilaha illallah terus la ilaha wujud hayun ba hayun ba hay nggo kof ya bak aja bak kayak nangis baka bak kang kekal hayun bak gitu aja hayun bak baki nangis kalau bak itu kekal beda sedikit. Nah niku bergantian karikula selainnya kang 33 sih kang 13 kang 100 kali terus Fatihah istighfar sedanten ge bareng-bareng asiateki anggo atakoh kubro bapak ibu kula supaya bapak ibu kula selamat bebas ting neraka bumi neraka akhirat neraka alam barzah. Nah niatnya atakoh pas kang 100 kali kang terakhir la ilallah kang terakhir ya. Nah, lahir terakhir kang sawise hayyun maujud hayyun baqi iku mulai niat ya pokoknya mulai ngebut ki niatnya sambil baca la ilaha mawon la ilaha illallah sambil niat ya Allah niat kula baca kalimat tauhid puniki sebagai amal soleh kula sebagai pengamalan kula wa amilus solihat wa tawasau bihaq gitu. Nah sebagai bakti mari wong tua kena takwa panjenengan iman panjenengan kena taat panjenengan taat ning para ning Nabi Muhammad taat ning para wali la ilaha illallah atau kubroku agar bebas dari neraka bumi neraka alam barzah neraka akhirat. Bapak ibu jenengan balik jenengan atakwan iriki jadi termenang terkaya tersukses tergagah termulia masih anak ibu bapak nah pulang sing ngene jenengan bapak ibu kudu jadi orang terkaya terhormat tergagah termulia tersukses. Nah carane niati atakoh la ilallah ya Allah bacaan la ilaha puniki niat kula atakoh kubro kangge bapak ibu kula supados bebas sing neraka bumi neraka Indramayu atau neraka Hongkong baka anani Hongkong lan neraka alam barzakh nanti setelah mati dan neraka akhirat setelah bangkit dari alam kubur. Paham? Jadi imajinasikan atakohan jenengan ki suksesi bapak ibu jenengan baik yang masih di bumi atau yang sudah meninggal di alam barzakh dan sampai di akhirat nanti. Paham nggih? Penting bina ki paham mungkin ambilan kula aja asal muni la ilallah terarah. Jadi balik singkane ki bapak ibu jenengan ku jadi orang terhormat, termulia, tergagah, terkaya, tersukses, terhebat, termenang. Udah uji klinis Kang, era Wali Songo pada ngamalakan kian pada hebat gitu. Orang tuanya pada hebat, orang awam pun pada sukses, orang awam pun pada terhormat, orang awam pun pada jadi pemenang. Era Wali Songo 300 tahun berjalan sangat mulus. Nah 300 tahunnya masuklah Belanda gitu. Mulai ya sehubungan ini perkara agung. Jadi kita mulai Fatihah dan seterusnya. Tafaulan kalau Al-Quran perkara agung dikabiti Fatihah ya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza asad. من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب من شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
illallah, la ilaha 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 illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. La ilaha illallah mitamna kalimatih. La ilaha illallah adada khalqih. La ilaha illallah sinata arshih. La ilaha illallah mithl al-samawat. La ilaha illallah mil'a ardih. La ilaha illallah la fihi ghairuh. La ilaha illallah adada ma ahsahu Allah. La ilaha illallah midada kalimatih. La ilaha illallah adada khalqih. La ilaha illallah zinata arshih. La ilaha illallah la ilaha illallah mil'a ardih. La ilaha illallah la yukhshihi ghairuh. La ilaha illallah adada La ilaha illallah zinata arshih. La ilaha illallah adada khalqih. La ilaha illallah zinata arshih. La ilaha illallah mil'a samawatih. La ilaha illallah mil'a ardih. La ilaha illallah la yunshihi ghairuh. La ilaha illallah hayyum mawjud. La ilaha illallah hayyum baq. La ilaha illallah Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilaha illallah, la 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 ilaha illallah,
لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا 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 إله إلا الله ها إلا الله لا إله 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 إلا الله ها إلا الله لا إله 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 إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا ilahi anta ma'budi waridhoka matlubi sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilahi anta ma'budi waridhoka matlubi sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilahi anta ma'budi waridhoka matlubi sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilahi anta ma'budi waridhoka wa maghfiratuka wa rahmatuka wa quwwatuka wa ghalabatuka wa izzatuka wa azamatuka wa ismatuka wa hebatuka wa mahabbatuka wa mawaddatuka wa ra'fatuka wa taisiruka wa taufiquka wa nasruka wa fathuka ajruka sawabuka hidayatuka karamatuka wa salamatuka wa syafa'atuka wa mu'jizatuka wa inayatuka wa ma'unatuka wa fadluka wa barakatuka wa shifa'uka wa lutfuka wa hifzanuka wa amanuka wa wilayatuka wa qabuluka wa ijabatuka matlubi sayyidina Muhammadur Rasulullah SAW. Kalimatun tayyibatun alaiha nahya wa la namutu biha numasu insyaallah aminin. Kalimatun tayyibatun nahya wa la namutu biha numasu insyaallah aminin. Kalimatun tayyibatun alaiha nahya wa la namutu biha numasu insyaallah aminin. Kalimatun tayyibatun salihatun wa muslihatun alaiha nahya wa la namutu biha numasu insyaallah aminin. Wa sholihin muslimin fid dini wad dunya wa akhirah. Ajastukum wa bayatukum. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukran ya Allah kesuhun diparingi nikmat agung yaitu ijazah la ilallah. Nikmat agung yang mana ini nikmat lebih agung daripada iman Islam itu sendiri. Biasanya saya tafaulan dengan seorang wali, kita isyhad kepada Allah setelah ini yaitu dengan bacaan mati urip insun sampurna kelawan la ilallah ya. Dengarkan, saya mau baca ke isyhad kepada Allah, tapi enggak usah diamini ya, didengarkan aja. Allahumma ashhidana haula'il hadirina wa hadirat minal mu'minin ka imani rasulika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam
waghfir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum wa taqabbalhum. Allahumma asyhid anna haula'i rijal wan nisa al-hadirin wa hadirat minal mu'minin ka'imani rasulika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam waghfir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum wa taqabbalhum. Allahumma asyhid anna haula'i nisa wal rijal al-hadirat wal hadirin minal mu'minin ka'imani rasulika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam waghfir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum wa taqabbalhum. Mati urip ingsun sampurna kelawan la ilaha illallah. Mati urip ingsun sampurna kelawan la ilaha illallah. Nah, sawise iki kula tausiah ning panjenengan atau saran agar masuk ke watawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Sarannya tidak lain tidak bukan adalah pertahankan iman seperti iman Nabi Muhammad, ya, minimal 5 waktu sekali. Caranya habis sholat genggam tangan, pejam mata, merenung, alhamdulillah saya telah ngagem ngelampahi torekoh para wali, torekoh Nabi Muhammad, yaitu ngalap sanad dan talqin dari para wali, dari para sahabat, dari Nabi Muhammad, dari malaikat Jibril, darimu ya Allah. Tuning semuanya darimu ya Allah. Tunjukkan kepada jalanmu, mudahkan semudah-mudahnya, cepatkan secepat-cepatnya. Saya tawasul dengan para nabi, tawasul dengan Nabi Muhammad, malaikat Jibril, para wali semuanya. Ya Allah, wusulkan saya kepadamu dan kepada makhlukmu semuanya ya Allah. Please ya Allah, baik sawah, ternak, dolar, emas, anak, istri, masyarakat dan lain sebagainya. Ya Allah, wusulkan saya kepadamu ya Allah dan kepada makhlukmu semua ya Allah. Ya Allah, mudahkan semudah-mudahnya, cepatkan secepat-cepatnya. Saya tawasul dengan Nabi Muhammad, malaikat Jibril, semua para sahabat alaihi wassalam. Baru terbaca la ilaha illallah la Sayyiduna Muhammadur Rasulullah SAW. Hanya saja yang hafal arti ala surat Gunung Jatinya, ya. La ilaha du Gusti kang maha suci, nggih kula percaya full sampurna seperti percaya Nabi Muhammad. Boten wonten pangeran kang ngatasi napa mawon kang wonten iku manging Gusti Allah. Niat kula bredel akhlak mazmumah, nafsu jahat saking awak kula, illallah niat kula mlebetaken nur Allah ning ati kula lan atiye sedaya kang nglampahi thariqah seluruh dunia, muslim atau non muslim. Perlu diketahui saudara-saudaraku, ya, disadari enggak disadari, muslim atau non muslim, wong pasti berthariqah. Apa thariqah? Metode. Alhamdulillah wa syukru ala ni'ami. Di Al-Quran punya metode yang sangat tokcer, sangat manjur, yaitu ittikhazu ahdil iman kaimani Rasulillah, yaitu membangun pikiran, jiwa raga, akal pikiran, percaya Allah, dipercaya Nabi Muhammad. Boten wonten pangeran kang ngatasi, kang wajib ditenuki, kang wajib dianuti angin Allah. Iki metode yang paling jitu dan teruji klinis oleh siapapun, mulai Nabi Adam sampai sekarang detik ini diuji oleh siapapun. La ilaha illallah ala sulam jati ini sangat-sangat jitu, sangat-sangat metode yang paling nomor 1 dalam kehidupan manusia. Ya silakan balik, ada metode lain yang menyebabkan, yang faktor utama sukses dunia akhirat, monggo. Mau tiruan Buddha, mau Kristen, mau Yahudi, tapi alhamdulillah, summa alhamdulillah wa syukru ala ni'ami, di Al-Quran dan hadis ada metode yang sangat manjur, sangat tokser, faktor utama sukses dunia akhirat, faktor utama bahagia dunia akhirat, faktor utama sawah
dagang dadi, ternak dadi, kerja dadi, dan seterusnya, menjadi orang terhormat, tergagah, mulia, tersukses, terkaya raya, termenang, yaitu dengan la ilaha illallah ala Sunan Gunung Jati, yaitu ittikhazu ahdil iman, membangun mindset iman atau percaya kepada Allah seperti percaya Nabi Muhammad. Ini dahsyat sekali. Ada metode lain tapi itu tidak signifikan. Yang paling signifikan yang teruji klinis adalah metode ala Sunan Gunung Jati. Artinya kayak tadi ya. Jadi disadari enggak disadari, Islam atau non Islam pasti bertorekoh manusia tuh bermetode, baik bangun tidur sampai tidur laginya itu semua bermetode. Harap nyawa, harap di kamar mandi, harap mangan, harap minum, itu karena metode. Nah metode ya alhamdulillah ning Islam jelas ana ayat Qur'ane ana hadisnya yaitu ittikhazu ahdil iman ka imani Rasulillah, membangun mindset, membangun akal pikiran, membangun jiwa raga percaya tidak ada Tuhan selain Allah, tidak ada Tuhan yang wajib ditunduki, tidak ada pangeran kang atasnya paman kang wajib ditunduki angin Gusti Allah, matahari, sekul, banyu, apapun itu bukan pangeran, bukan yang ngatasi sejatine. Sekalipun air mengatasi haus, tapi itu tidak sejatinya. Allah lah yang mengatasi hausnya, ngilangin hausnya, paham gak? Jadi kita harus bangun mindset itu, tidak ada pangeran yang mengatasi apa-apa yang wajib diturunkan, wajib dianti angin Gusti Allah, bukan nafsu, bukan matahari, bukan pendet, bukan tapekong, bukan sapi, bukan air, bukan nasi, bukan orea, bukan pupuk kandang dan seterusnya, tapi Gusti Allah yang wajib daruti. Nah bangunlah akal pikiran kita itu, mindset kita bangunlah, mati itulah membangun tuh sistem namanya metode agar kita tuh bahagia dunia akhirat, sukses dunia akhirat, tidak cilaka dunia akhirat, selamat dari neraka alam barzah, neraka akhirat, bahkan neraka bumi gitu kan. Nah, kita harus bangun terus bangun ya. Sederhana itu kok, ittikhazu ahdi iman. Tidak ada metode lain, tidak ada. Jadi baka wis la ilaha illallah sudah jadi kok minum ya beli sia-sia, tangi turus sampai turun maning beli sia-sia. Jadi Allah wa asri inna insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haq. Nah kulaksanakeun pertahankan iman ka iman Muhammad. Itu ada Kang, ada di panjenengan ada iman yang presisinya ada, cuma presentasinya rendah. Nah kita bangun dengan la ilaha ini agar naik presentasinya, presisinya naik gitu kan. Donald Trump pun, Ronaldo pun, kafir pun, imannya presisi sama Nabi Muhammad tekala ada di rahim ibunya 3 bulan, 4 bulan pas ditiup ruh ya, presisi itu persis. Cuma begitu lahir terkontaminasi kayak Muhtadi Barok, imannya terkontaminasi, iwil. Nah, lagi bangun iman. Jadi kita tuh bukan lagi nurunin ilmu, bukan lagi nurunin wejangan atau lagi ngajari jenengan, bukan. Kita lagi bangun bersama mindset percaya kepada Allah seperti Nabi Muhammad. Ayo. Nah, kok panjenengan paling tidak tuh jadi saksi. Tadi baru malam ini sudah pernyataan sikap ittikhazu ahdi iman, agreement, percaya tuh sampurna seperti Nabi Muhammad, betul-betul pangeran kang atas kang watur kang wajib dulu angin Allah. Saksinya panjenengan. Ya kan? Selesai. Paling tidak itu jangan nyakseni gitu. Nah, saya pun menyaksikan panjenengan. Jadi kerjasama saling kesaksian gitu. Bukan lagi nunggu ilmu, bukan. Makanya sampai kiamat panjenengan bukan murid Muhtadi Mubarok gitu ya. Saran terakhir panjenengan watawasau bisober. Sabarlah, tabahlah kalau sudah ahli la ilallah. Sekecil apapun perkara baik itu sangat dahsyat, kita harus kreatif jalani dan rasakan manfaat untuk semuanya. 1/1000 gitu kan. Jenengan sodakoh 5.000 pada karo wong 5 miliar sodakoh ya. Lamun la ilallah kita kayak Nabi Muhammad. Paham betul? Maka ayolah tingkatkan la ilallah kita agar kita tuh sodakoh 5.000 pada karo 5 juta. Kalau lu kan dasar kan butuh gitu ya. Kreatiflah sodakoh, kreatiflah berbuat baik. Kenapa? Sekecil apapun bagi ahli Allah tuh sangat maslahat manfaat untuk semuanya, berkah karomah untuk semuanya. Nah,
terakhir watawasau bisabar, tambahlah meninggalkan kejelekan. Sekecil apa kejelekan bagi ahli Allah sangat madorot, sangat bahaya ya. Tolong hentikan apapun kejelekan sekecil apapun, karena kita ahli Allah wajib kreatif menghentikan itu, karena amanah kata Allah harus hentikan. Waf'alul khaira kullahu, harus lakukan kebaikan semuanya gitu kan, harus hentikan kejelekan semuanya. Nah, tekala anak kalau berarti jenengan lagi ngelakuin kejelekan, segera bae la ilallah langsung hilang dosa. Nah, enaknya ahli Allah begitu ya. Nah, kreatif lah, kreatif, cerdas cermat lah kita dalam melangkah besok. Kenapa? Karena kita itu sekecil apapun akan manfaat masyarakat untuk semuanya kalau kita lakukan kebaikan itu. Sekecil apapun kejelekan kalau kita hentikan akan baik untuk semuanya, baik di dunia maupun di akhirat gitu kan. Nah, terakhir itu ya saya benda bakat atas ijazahku. Terakhir doa satu ya. Apa? Buku pertama ada doa isol, doa tawasul, doa ifdor, lakadoti bla bla. Bikin buku baru yang tidak ada hadoro, adanya doa takoh ya, supaya lebih mudah gitu. Hadoroh monggo, enggak hadoroh enggak apa-apa, sekarang enggak hadoroh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah. Allahumma falaka hamdu was sanaul jamil wa syukrul jazil ala hazin ni'amil jalil. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika nabi ummi ala sahbihi barik kalim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami' ahwal wa rafat wa taqdilana biha jami' hajat wa tahirna biha min jami' sayiat wa tarfa'una biha ala darajat wa tuballighuna biha asghayat min jami' khairat hayati wa ba'da mat wa ala alihi wa sahbihi barik salim. Allahumma sholli salatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin allazi tanhalu bi uqadu wa tanfariju bi qurabu wa tuqbi hawaiju wa tunalu bi ragaibu wa yastasqa ghamamu bi wajhikal karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli hati wa nafasin fi adari kulli milak ya rabbal alamin. Allahumma fil lana dzunubana wa khatana kullaha ma fil lana dzunubana wa khatana kullaha wa fil lana dzunubana wali walidaina warhamu maka marobayana sihoro wa fil lana dzunubana wali walidaina warhamu maka marobayana sihoro wa fil lana dzunubana wali walidaina warhamu maka marobayana sihoro amilna wa makulna atakotin kubro lahuma wa iyana min nari ardi wa min nari alam barzakh wa min nari alam akhirat. Allahumma ma amilna wa makulna atakotin kubro lahuma wa iyana min nari ardi wa min nari alam barzakh wa min nari akhirat. Allahumma fa'tik riqabana wa riqabahuma minha ya Allah birahmatika ya rahimin. Allahumma fa'tik riqabana wa riqabahuma minha ya Allah birahmatika ya rahimin. Allahumma fa'tik riqabana wa riqabahuma minha ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka huda wa tuqa fafahina. Allahumma inna nas'aluka wa tuqa fafahina. Allahumma inna nas'aluka huda wa tuqa fafahina. Allahumma sin akibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya azab akhirah. Allahumma sin akibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya azab akhirah. Allahumma sin akibatana fil umuri akhirah. Allahumma la tamakkina ala fina wa la saytumaina bizulmina. Allahumma la tamakkina ala fina wa la saytumaina bizulmina. Allahumma salimna salimana. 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 Allahumma salimna salimana wa hafazna wahfaz mamana wa balligh mamana. Allahumma stajib du'ana. Allahumma stajib du'ana wa yassir umurana wa ahsin maqasidana wa qdi hawaijana wa addi duyunana wa ashfi mardana wa ashrah sudurana wa yassir umurana bi rahmatika ya arhamin. Allahumma stajib du'ana wa yassir umurana. Allahumma stajib du'ana ya Allah. Allahumma stajib du'ana wa yassir umurana wa ahsin maqasidana wa qdi hawaijana wa addi duyunana wa ashrah sudurana wa ashfi mardana bi rahmatika ya arhamin. Rabbana atina fid istajib do'ana bihaqqi subhana rabbika rabbi ra'fati wa mahabbati wa haibati wa mahabbati Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi alamin. Wastajib do'ana ya Allah wa taqabbalu ya Allah bizalika bi asrari haula'i hadirin wa hadirat wa bi asrari rijal ghaib wa syahadah tahirah wa bi asrari al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim. Nurul mubin abadan Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbuna ala nuril mubin ahmadal mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin ala ahwali muqtahim. Salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin ala ahwali muqtahim. Ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Wal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin ala ahwali muqtahim. Salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli. Allahumma salli ala Muhammad ya Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi anil masjid ala Muhammad ya Rabbi Allahumma salli ala Muhammad ya Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi warham walidaina. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi warham jami'a. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi warham kulla muslim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi waghfir li kulli muslim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi ya Rabbi la taqta' rajana. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi ya sami' du'ana. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi ballighna nazuru. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi tashana binuri. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi waskinna jinanak. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi warna min azabik. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi warzuqna